Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati bái boináin, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Online Rohingya Private Medical Hospitalor torfóttun añí Dhaktor Abdul Korim aijja házir óiyi dé vitiligo biyaram. Ibáre leukoderma hoó. Yáni añárar hotát mazé hoitó sailé kurus biyaram. E kurus biyaram ibá loiyóre bout báiyainde, bóinainde sual goijjé, kiyóttu hoódde fuaindóttu óiye, kiyóttu hoódde bóindóttu óiye, endilla sual goijjé ar añí video gorír. Onorattún bála lagilé share goríba. Kurus biyaram hoóde ibá honókkiyaré nuksan nogoré, nizoré yó nuksan nogoré. Saité nacúndor de, samor uore dóla ói zagói de. Hétolla kurus biyaram óiye de ítararé añára notéceraiyum, hínca nogoijjum. Bout báiyainde hínca goré dehá za, héndilla nogoijjum. Kiyá? Faraité bóli uggúa alok hotá, ín fará de biyaram noó. Há, ondilla óit fare, zetarár maa bafottún asé, héndilla fuaindóttunó e hátgana óit fare de. Hámaka óde yían noó, óit fare. Hámaka óibo de yían honó guarantee nái. Hétolla kurus biyaram óiye de báiyaindóre añára ki nogoijjum? Notéceraiyum. Kurus biyaram ibá kiyólla óde yían hoitó sailé, añárar gar samor bútore, samor héfazotolla uggúa sel táke, ek zat, honó uggúa de noó, ín házar házar lak lak sel asé. Ek zat sel asé, sel íbar nam óilde melanocyte. Íba zudi hom ódde óile, gar chemical gar bútottun baáre niyeli nofaré. Chemical íbar nam óilde melanin. Íba zomi zagói, añçó ói zagói, niyeli nofaillé, e dóla kurus biyaram ín ó. Kintu ki íbaye honíkkare nuksan nogoré. Yían kiyal goijjum. Toi kurus biyaram óiye de ítara ki goijjum en hoilé, bec bák beci lamba thaim dóri roidor goromot noniyelibo. E hátgana niyeli faribó, osubida nái. Yar baade tight hóor gaat nodon, loose hóor gaat diya foribó. Yar baade hórosis nohón, vitamin A asé de endilla sis ókkol hón, cák sobzi bicí hón. Toi añí onorálla eçé eggúa dabai loi aiccí. Dabai ibá kiniyóre háiba. Dabai ibár nam óilde trioxilin tablet. Duwá duwá sairgúa foijjonto hái faribó. Dhoóñr óile, gura óile ek thaimot uggúa uggúa hái faribó, dui thaim goríyore. Dhoóñr maincé sairgúa, gura fuainde duwá. Hái baade faille de asé roidur goromor mazé ekkána gorí boibó. Yar baade añí areggúa kirim loi aiccí. Kirim íbar nam óilde borfani. E borfani ibá kirim ibá házinna binna ziyánt mazé kurus óiye, yíant mazé lifibó. Cúndor gorí dúida foriskar goríyore lifibó. Toi zaibógoi. Yar baade zetarattún foicá hóri asé, hítara dhaktoror héçe zaiyóre elaj gorí faribó. Inore operecon gorá za. Operecon hondilla gorá za hoór né, gom sam ziyánt asé, gom sam yían loiyóre kurus óiye de yíant mazé lagai don. Gar sam ekkántu loi arekkánot lagai don, héndilla gorí fare. Hom óile eri, bicí óile ki hottú loibó? Toi foicá asé de báiyainde, dermatologist dhaktor asé de, héçe zai, eri héçe zai elaj goríbo. Kiyólla hoilé, fottí ekkán biyarame ek dhoilla uggúa dhaktor nogoré. Iín biyaram alok alok, zeén niki hañddir dhaktor alok, hollar dhaktor alok, háçor dhaktor alok, kidnir dhaktor alok, maiyafuaindor dhaktor alok, fuaindor dhaktor alok, héndilla iín alok alok. Yá añárar koume de asé dhaktor uggúa deikké hoilé beggún héçe zaiyóre de asé za. Toi híba ettú ziín asé, híbaye ziyán buzé yían híbaye de. Toi híbaye diyé dabai háile iín háile gom óibo né? Noóibo. Hétolla dhaktor sina foribó, hon biyaramor hon dhaktor de yían. Acá gorír onora buzí faijjó buliyóre. Allah beggúnoré biyaramottú basók, hefazot gorók. Jazakallah khair. Bidiyóre share goríba, like goríba. Zetará like share goré, ítaralla añí dua goijjúm. Añálla ekkána dua goríba, táke añíyo ekkána aái faribó onorar samne. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.